Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wad dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخلق الناس بخلق حسن. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat rahimahullah. Puja dan puji syukur kembali kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah, atas limpahan rahmat taufik hidayah wal hidayahnya, atas limpahan nikmat dan karunia-Nya, iman dan Islam, sehingga kita berkesempatan yang penuh berkah, penuh hikmah, penuh harapan ini Allah takdirkan untuk kembali bersama-sama taqarrub Allah, mendekatkan diri kepada Allah dengan melaksanakan salah satu tugas kita sebagai Abdullah, sebagai hamba Allah, yaitu sholat Jumat berjamaah. Dengan penuh harapan mudah-mudahan aktivitas ibadah kita yang menjadi tujuan hidup kita di muka bumi ini
baik itu ibadah makhluknya maupun ibadah bermakhluknya, diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih sholat Jumat hari ini, semoga Allah jadikan hari Jumat ini yang terbaik, baik khusyuknya, baik nilai pahalanya, sehingga menjadikan tabungan kebahagiaan kelak yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Salawat serta salam semoga tercurah limpahkan kehadiran kita bagi da'alam habibana wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, dan umat-umatnya. Mudah-mudahan termasuk kita semua di dalamnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Melalui mimbar yang penuh berkah dan waktu yang sangat singkat ini, izinkan khatib berwasiat. Wabil khusus Batil Khatib Al-Fakir punya hadirin jamaah, mari berusaha dan berupaya semaksimal mungkin untuk tidak henti-hentinya meningkatkan kualitas iman, kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa dalam arti yang sebenar-benarnya imtithalu awamirillah wa ijtinabu nawahi sirran wa alaniyatan dhahiran wa batinah. Menjalankan segala perintah-perintah Allah dan menjauhi segala larangannya, baik secara sembunyi-sembunyi maupun secara terang-terangan, baik lahir maupun batin. Dan semua itu kita lakukan semata-mata rela dengan pasrah, berkenan dengan putih hati, mau tanpa paksaan, semata-mata hanya berharap ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sidang Jumat rahimahullah, tanpa terasa kita masih berada di bulan yang sangat sakral bagi Republik Indonesia. Kita mengenang perjuangan para pendahulu kita. Kita mengenang para pahlawan perjuangan kita yang telah memperjuangkan kemerdekaan Republik Indonesia seperti apa yang kita rasakan sampai saat ini. Tentu bukan hanya pengorbanan beliau-beliau itu, mereka itu hanya dengan tenaga, pikiran, harta, tidak, bahkan nyawa, jiwa, raga sekalipun dikorbankannya. Demi apa? Demi anak cucu termasuk kita bisa merasakan nikmatnya kemerdekaan Republik Indonesia. Oleh karenanya mudah-mudahan segala amal ibadahnya diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni segala keapan dan kelapan semasa hidupnya, dijadikan kumpulnya Allah hidayah jannah dan keturunannya soleh dan solehah, ahli ilmu, ahli kebaikan, ahli Quran dan ahli jannah ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Seiring itu bulan kita berada di bulan Maulid, yang mana kita tahu bahwa pada bulan Maulid ini lahir seorang sosok manusia yang ditunjuk secara resmi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai uswatun hasanah, sebagai contoh yang baik, dan dibahasakan oleh Al-Quran sebagai uswatun hasanah, sebagai suri tauladan bagi kita dalam segala aspek. Beliau adalah bentuk manusia yang sangat pas dari operasionalisasi Al-Quran pelajari insan secara kafah, dan tidak ada yang meragukan tentang hal itu sampai detik ini, kecuali orang-orang yang dikunci mati hati dan telinganya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang hakikat kebenaran. Habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat rahimahullah, jarak antara kita dengan baginda Rasulullah SAW amat jauh. Bukan hanya jaraknya yang sangat jauh,
Akan tetapi waktu pun yang sudah lebih dari 15 abad lamanya Rasulullah SAW meninggalkan kita. Akan tetapi alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah, kita beruntung. Allah Subhanahu wa ta'ala menitipkan rasa iman dan percaya kepada baginda beliau adalah khatamin nabiyyin wal mursalin, sebagai penutup para nabi dan para rasul. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini adalah hal yang paling istimewa yang Allah berikan kepada kita. Karenanya nanti dari kiamat Rasulullah SAW tidak menutup peluang untuk lebih dekat dengan kita. Ada 3 amalan. Ada 3 amalan yang mendekatkan diri kita kepada baginda Rasulullah SAW nanti di yaumul kiamat. Apa itu? Yang pertama adalah bersolawat kepada baginda Nabi. Perintah bersolawat ini sesuatu, atau bersolat merupakan sesuatu yang dianjurkan, bahkan diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana kita tahu dalam surah Al-Ahzab ayat 56. Allah Subhanahu wa ta'ala ketika memerintah sesuatu kepada hambanya, dia tidak melakukannya. Tapi ketika Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan bersolawat kepada kita sebagai umat baginda, Allah dan para malaikat bersolawat kepada baginda Nabi. Sementara di waktu itu Allah perintah sholat, Allah tidak sholat. Begitu yang lainnya. Akan tetapi ketika Allah Subhanahu wa ta'ala perintahkan kita bersolawat, sebagaimana di dalam surah Al-Ahzab ayat 56, Allah tidak disyaratul rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat-malaikat yang bersolawat kepada Nabi, wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kalian kepada Nabi dan sampaikan salam penghormatan kepadanya. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat rahimakumullah yarhamukumullah. Betul nampak jelas perbedaan perintah. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa ta'ala ikut di dalamnya. Berarti ini sangat luar biasa. Hal ini sebagaimana Rasulullah SAW menguatkannya dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari An-Nasai. Rasulullah SAW bersabda, "Man shalla 'alayya min ummati sholatu mukhlisatan min qalbi, sallallahu 'alaihi biha 'ashra shalawatin wa rafa'u biha 'ashra darajatin wa kataba lahu biha 'ashra hasanatin wa ba'a'anhu biha 'ashra sayyi'atin." Masya Allah. Ketika kita bersolawat kepada Nabi hanya 1 kali saja, ada 4 bonus yang Allah Subhanahu wa ta'ala hadiahkan kepada kita. Pertama, Allah Subhanahu wa ta'ala membalasnya dengan 10 solawat kepada kita. Solawatnya Allah adalah rahmat, memberikan rahmat kepada kita. Ketika kita membaca salah 1 kali, Allah mengangkat 10 derajat, warfa'u biha 'ashra darajatin. Selain itu Allah mencatat wa kataba lahu biha 'ashra hasanatin, mencatat 10 kebaikan. Dan tidak sampai di situ, kita sebagai orang yang banyak dosa, ketika kita membaca sholawat wa ba'a'anu biha 'ashra sayyi'atin, Allah Subhanahu wa ta'ala menghapus 10 dosa kita. Masyaallah istilah Jumat rahimahullah. Ketika bersolawat diperintahkan Allah, maka Rasulullah SAW menekankan kepada kita sebagai umatnya, perbanyaklah membaca sholawat di hari Jumat. Akthiru wassalata alayya yawmal jum'ah fa innahu masyhurun
tashhaduhul malaikah wa inna ahadan la yusalli alayya illa uridat alayya hatta yaqulu minha. Perbanyaklah oleh kalian membaca sholawat pada hari Jumat, karena membaca sholawat pada hari Jumat itu disaksikan para malaikat. Disaksikan malaikat. Tidaklah seseorang membaca sholawat, kata Rasulullah, kecuali doa sholawat itu ditampakkan di hadapan Rasulullah SAW hatta yaqulu minha, sampai dia selesai membacanya. Masya Allah. Hadirin Senin Jumat rahimahullah, itulah keutamaan membaca sholawat. Dan yang ketiga hadisnya, yang kedua hadisnya, kalau kita sudah membiasakan membaca sholawat, begitu dia memperbanyaknya apalagi di hari Jumat, maka kata Rasul, inilah manusia paling utama di subuh. Inna qawlnasi biyawal qiyamah akfalhum sholat alaiya. Orang manusia paling utama di sisi pada hari kiamat adalah orang yang banyak membaca sholawat. Lalu bagaimana orang yang tidak membaca sholawat? Kata Rasulullah, mohon maaf, disebut bakhil. Disebut pelit, bukan yang tidak kasih uang, kasih harta. Al-bakhilu man dzukirtu indahu lam yusalli alaihi. Jadi orang yang ketika dibacakan namaku di hadapannya, maka dan dia tidak membaca sholat, itulah yang datang terakhir. Hadirin sidang Jumat rahimahullah, mudah-mudahan di hari Jumat yang penuh berkah ini Sayyidul Riyad, Allah takdirkan untuk tubuh bersimpuh dalam rangka ibadah padanya. Semoga Allah menjadikan asbab. Yang pertama, semoga Allah menjadikan kita ahli ilmu, ahli Quran, ahli kebaikan dan ahli surga yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kehidupan kita husnul khotimah, dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan keluarga sakinah, mawaddah warahmah, anak-anak kita soleh dan solehah. Dan terakhir, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kesehatan sampai akhir hayat kita. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina سيدنا محمد. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى بملائكته بنفسه وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع الدعوة يا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا بسكرات الموت
ونجاة من النار وعافاك الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك لا تشفي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ولك الحمد قبل الرضا ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد إذا رضينا دائما أبدا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا الدنيا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا بكل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم انصرنا بينك خير الناصرين وافتح لنا بينك خير الفاتحين واغفر لنا بينك خير الغافرين وارزقنا بينك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الضالين والكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله